Partai Kebangkitan Bangsa. Kevin Alexander Lerik, daerah pemilihan Ketapang 6, perolehan suara 1030. Fatol Bari, daerah pemilihan Ketapang 7, perolehan suara 2775. Partai Gerakan Indonesia Raya. Rian Herianto, daerah pemilihan Ketapang 1, perolehan suara 2564. Samuel, daerah pemilihan Ketapang 2, perolehan suara 2703. Erpuat, daerah pemilihan Ketapang 3, perolehan suara 6515. Muhammad Rijal, daerah pemilihan Ketapang 3, perolehan suara 1713. Ignatius Wewen, daerah pemilihan Ketapang 4, perolehan suara 2663. Akim, daerah pemilihan Ketapang 5, perolehan suara 1800. Hasim, daerah pemilihan Ketapang 6, perolehan suara 2864. Matoji, daerah pemilihan Ketapang 7, perolehan suara 2971. Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Antoni Salim, daerah pemilihan Ketapang 1, perolehan suara 8354. Marzuki, daerah pemilihan Ketapang 1, perolehan suara 965. Mates Yudi, daerah pemilihan Ketapang 2, perolehan suara 2740. Kurniawan, daerah pemilihan Ketapang 2, perolehan suara 1707. Elizabeth, daerah pemilihan Ketapang 4, perolehan suara 4308. Willis Aryan, daerah pemilihan Ketapang 5, perolehan suara 3162. Bahrudin Effendi, daerah pemilihan Ketapang 6, perolehan suara 1032. Hasib Setiawan, daerah pemilihan Ketapang 7, perolehan suara 2515. Partai Golongan Karya. Maria Raisa Sofia Rantan, daerah pemilihan Ketapang 1, perolehan suara 5330. Mia Gayatri, daerah pemilihan Ketapang 1, perolehan suara 2856. Polonius Polo, daerah pemilihan Ketapang 2, perolehan suara 2663. Suyanto, daerah pemilihan Ketapang 3, perolehan suara 3781. Hendri Wijaya, daerah pemilihan Ketapang 3, perolehan suara 3435. Thomas Ferlian, daerah pemilihan Ketapang 4, perolehan suara 2181. Markus Ewi, daerah pemilihan Ketapang 5, perolehan suara 952. Gusmani, daerah pemilihan Ketapang 6, perolehan suara 1883. Ahmad Soleh, daerah pemilihan Ketapang 7, perolehan suara 3925. Partai Nasional Demokrat. Eri Setiawan, daerah pemilihan Ketapang 1, perolehan suara 2418. Uti Mulyadi, daerah pemilihan Ketapang 3, perolehan suara 2483. Syaidia Nur, daerah pemilihan Ketapang 4, perolehan suara 2662. Irawan, daerah pemilihan Ketapang 5, perolehan suara 1784. Wasti, daerah pemilihan Ketapang 7, perolehan suara 2295. Partai Keadilan Sejahtera. Lukman, daerah pemilihan Ketapang 1, perolehan suara 1637. Puadi, daerah pemilihan Ketapang 7, perolehan suara 3375. Partai Hati Nurani Rakyat. Nasdiansyah, daerah pemilihan Ketapang 1, perolehan suara 1923. Markus Margono, daerah pemilihan Ketapang 2, perolehan suara 2740. Ahmad Fatoni, daerah pemilihan Ketapang 5, perolehan suara 1448. Partai Amanat Nasional. Julfan Teruna, daerah pemilihan Ketapang 1, perolehan suara 2082. Mohtar, daerah pemilihan Ketapang 4, perolehan suara 2499.
Partai Demokrat. Rion Sardi, Daerah Pemilihan Ketapang 1, perolehan suara 6.004. Yang Kim, Daerah Pemilihan Ketapang 2, perolehan suara 2.367. Edi Anjoyo, Daerah Pemilihan Ketapang 4, perolehan suara 1.836. Yonatan Agung Rahmadi, Daerah Pemilihan Ketapang 6, perolehan suara 2.477. Nur Siri, Daerah Pemilihan Ketapang 7, perolehan suara 2.091. Partai Persatuan Pembangunan. Ali Sadikin, Daerah Pemilihan Ketapang 7, perolehan suara 1.817. Demikian tadi daftar anggota DPRD Kabupaten Ketapang periode tahun 2024 sampai tahun 2029. Semoga mereka mampu mengemban amanat aspirasi rakyat dalam mewujudkan masyarakat adil dan makmur.